Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiona Maryjo, przyjmij w swe łono dziewicze słowo przez Ojca zrodzone, słowo naszego zbawienia. Cień Wszechmocnego Cię okrył, Duch życiodajny napełnił, abyś niosła Chrystusa, Ojcu równego we wszystkim. Bramo Bożego przybytku, łaską wybrania zamknięta, tylko samemu Królowi, święte podwoje otwarłaś. Ten, co się zrodził przed zorzą, głosem proroków wieszczony, kiedy go anioł zwiastował, przyszedł przez Ciebie na ziemię. Cieszą się chóry niebiańskie, radość ogarnia narody. Oto Najwyższy przychodzi, aby ratować ginących. Chryste nasz Królu łagodny, Synu przeczystej Dziewicy, Tobie i Ojcu wraz z Duchem, chwała niech będzie na wieki. Amen. Oto przyjdzie Pan, Władca Królów Ziemi, szczęśliwi, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie, jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się, Panie, bo mamy już dosyć pogardy. Ponad miarę nasza dusza jest nasycona szyderstwem zarozumialców i pysznych pogardą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto przyjdzie Pan, Władca Królów Ziemi, szczęśliwi, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Śpiewajcie Panu pieśni nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, przyznaj Izraelu, gdyby Pan nie był po naszej stronie, gdyby ludzie przeciw nam powstali, wtedy żywcem by nas pochłonęli, kiedy gniew ich przeciw nam zapłonął. Wówczas zatopiłaby nas woda, potok by popłynął nad nami. Wówczas potoczyłyby się nad nami wezbrane wody. Błogosławiony Pan, który nas nie wydał na pastwę ich zębom. Dusza nasza jak ptak się wyrwała z sideł ptaszników. Sidło się podarło i zostaliśmy uwolnieni. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajcie Panu pieśni nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał,
w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. I daj nam swoje zbawienie, miłosierdzie swoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. O Adonai, wodzu Izraela, Tyś w krzaku gorejącym objawił się Mojżeszowi i na Synaju dałeś mu prawo. Przyjdź nas wyzwolić swym potężnym ramieniem. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Adonai, wodzu Izraela, Tyś w krzaku gorejącym objawił się Mojżeszowi i na Synaju dałeś mu prawo. Przyjdź nas wyzwolić swym potężnym ramieniem. Błagajmy Chrystusa Odkupiciela, który przyszedł, aby zbawić ludzi, i wołajmy do Niego z ufnością. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, Ty, przyjmując ludzką naturę, objawiłeś światu chwałę swego bóstwa. Niech Twoje przyjście przywróci nam życie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyjąłeś nasze słabości, okaż nam przeto swoje miłosierdzie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przez pierwsze przyjście w ludzkiej naturze odkupiłeś świat z grzechów. Odpuść nam wszelkie winy, kiedy przyjdziesz chwale. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty żyjesz i wszystkim rządzisz. Dopuść nas w swojej dobroci do wiecznego dziedzictwa. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty siedzisz po prawicy Ojca. Daj zmarłym radość oglądania Twojego oblicza. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, od dawna przygniata nas jarzmo grzechów. Spraw, aby nas wyzwoliło upragnione nowe narodzenie Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego,
Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.